Nah, ini aku mau buat ramuan daun saga untuk anakku yang sedang batuk. Karena udah 2 hari batuknya, jadi aku mau buat ramuan daun saga. Di sini ada daun saga dan ini ada air hangat ya. Ini air hangat. Nah, langsung aja kita tumbuk dulu daun saganya. Pipil dulu daunnya. Perhatikan di sini ada ulet atau enggak. Biasanya ada ulet atau kayak binatang kecil gitu ya. Ini udah dicuci ya, ini air bersih. Tadi sudah dicuci dengan air keran, lalu aku cuci lagi dengan air aqua. Ini. Sekali lagi perhatikan karena biasanya ada binatang-binatang kecil kayak ulet-ulet kecil atau binatang kecil kayak laba-laba kecil gitu ya, supaya nggak termakan nantinya, nggak ikut masuk. Mungkin cukup segini dulu ya, supaya nggak tumpah-tumpah. Tapi kalau memang tempatnya besar, boleh semuanya. Nah, lihat nih, perhatikan di sini ada ulat kecil. Nih, ini jangan sampai terbawa ya. Nih, tuh kita buang aja nanti. Nah, lalu kita tumbuk. Tadi ini sekitar 1 genggam ya, 1 genggam daunnya. Itu seperti ini. Kita silakan aja, tapi nanti makannya tidak semua, cuma 1-2 sendok saja. Bagi anaknya yang tidak mau agak pahit, itu bisa dicampur madu nanti. Nah, ini sudah ditumbuk, lalu kita masukkan ke dalam air hangat. Ini hasilnya hijau seperti ini. Nanti kita saring ya. Ini kita saring airnya. Kita peras lagi airnya. Hasilnya seperti ini.